Bangladecór mazé dui lombor smuggling gorédde íba dai honnín honnín. Hín Borma, Bangladecór governmente bála gorí zani faijjé. Buijjó né báiyain ókkol? Tóile tuáñrar les ín e duniyaittú diyé, ar tuáñrar les ín duniyaittú di tuáñrare Bangladecór governmente dóribolla hoibó, order nelai aníbo. Tuáñrare ettefak óibolla zuddo dekíbolla hoór na? Tuáñra e decót no tákibolla, Bangladecór decór mazé no tákibolla. Tóile bidecóttu zodi order aiyé, manúic ín ar decót no tákibo, no dóribolla. Kiyólla Bangladecóttu ekkán loss óibo de ki, tuáñra dóilla mottor. Tóile ín to dórijjo tuáñra. Etodin kemon gorí no dóro kiyá? Bangladecór uore ekkán elzam aibó. Bangladecór uore ekkán elzam aibó. Hétolla tuáñrare icára gorí, tuáñra ettefak gorí decót gólogói, tuáñra, tuáñra zagol zomin logói. Bangladece tuáñrare táite no dibo. Kiyólla hoilé, báiyain ókkol, eçé ekkán ASEAN meeting no óibo, eçé ekkán Bormar border loi zedún dec asé, ín meeting goijjé, sówa foreign minister loi. Sówa foreign minister loi ziín Bormar border loi asé, ín babote zedún mocuwara goijjé de yián kothok no goré. Mamela óilde ki, hákikote kessú buzá za. Tóile ítara mocuwara goijjé de gang group zedún asé, fottí decór borderot sát no dibolla hoódde ziníc yíanor bútore ekkána abas fúna giyé. Gang groupore sát no dibo hoi. Tará ki báippe, eçé zodi gang groupore sát dile dec ín ate face ziín dec asé, ín ferecán ói zaiboi. Ítara pablik añárar decór mazé zamela goríbo, dec yían abadot abadot ekkán keminan ekkán zaga boni zaiboi. Toi añárar decílla hóti óibo. Ar zodi dec ínor mazé zodi dec tukura tukura ói gele mottor, Iuróp guli aibó, Amerika guli aibó. Amerika na hoibar to ehón Arob zominor mazé ki gorér? Dec gura gura dec zeto giyé goi, dec yían ante falle monot zar, yían ante falle monot zar, yían ante falle monot zar. Aijja Middle East ot dille ói zaibo goi Borma, larar ekkán moidan boni zaibo goi. Tóile yían ki óibo, dháke bazar dec zedún asé, ín kúla perecani óibo. Ítaralla beci dá boro dá faibo. Yíanolla ítara ki goijjé, Bormar dec yían tukura óibolla añára sát no diyum, gang groupore añára sát no diyum buli hoiyóre ekkán ziníc taráttu mocuwara soillé. Yían hoddúr táke hoi no fari, zodi yían mocuwara zodi thík óile, Bangladecór mazé gang group zedún asé, átiyar group asé, ín bekkún dóri félaibo, noóile guli faiyar goríbo. Noóile guli faiyar goríbo. Zaitó tuáñrare foila sát át ekkán miçá gorí mocuwara diyóre tuáñra zaitó, tuáñrare mocuwara gorí tuáñra decót gólai giyóre tuáñra kintu tuáñra dec azad goró goi, héçe goró goi. Yían tuáñrare icára goijjé de. Zodi no zo, tuáñra decór bútore zodi átiyar de zodi decór bútore no gólogói, tuáñrare warning nalaibo, ar warning nalai zodi tuáñra zodi ode no zo, tuáñrare faiyar goríbo. Tuáñra báiyain ókkol Bangladecór buzíte, buzíbolla cesta goijjó. Tóile Thailandor mazé yó de gang group ókkolore sát goli de ínoré dóribo. Eçé Thailandor PDF asé, baade endilla Khrang asé, baade endilla beci tin sairgua groupor border foijjé, yían Thailandor border beci lamba. Tóile tuáñra ki government só, Bormar dec yían government boniyóre só, tar public cánti óibolla náki tuáñra gang groupore sát dibolla só? Yían ekkán boitók, ín sinai goijjé de. Tóile yíanor mazé Laos ó asé, Laos border, zedún Bormar border loi foijjé de, dec bekkún mocuwara goijjé de. Tóile ítara afosor mazé ekkán hotá soillé de, yían ítara sát no dibo gang groupore. Kiyólla? Gang groupore sát dile Bormar government e election gorí no fare ruwa. Te ítarar hotá kotó corot morot asé, mainní óibo. Tóile border ot zodi gang groupore zodi Bangladece sát no dile, te ítara keéngori solibo? Ration hontú faibo? India zodi ration no dile, India zodi sát no dile, ítara zodi mocuwara goijjé de ba zodi successful ó, tóile decán no báñgibo. Ítara zodi mot goille mot decán báñgi tukura tukuri ói zaiboi. Tóile ódode aiyóre, Iurópiya ókkol aiyóre baade Amerika aiyóre faida tulibo. Te iín boro dec. Zerokkon Middle East ot gorér, héndilla perecani gorát táibo, lorai gorát táibo, Israilore gan di, e baade e guñça Bormare fisalettún Amerika nam gorédde Israil. Tóile abar Céne zodi ammá zodi dec tukura gorí faijjé, óto Amerika ói zaibi. Amerika saádde yián. Tóile Amerikare saádde kempenir mazé Kiristan dái uggúa asé. KNU hoó, KIU hoó. Ére uggúa Kiristan dái asé. Ziba ehón direct beci successful power asé de iba Kiristan. KNU hoó de iba, tarár dórmo Kiristan. Zodi Thailandor bordaror mazé zodi ekkán Kiristan dec óile kiyá? Thailandottú forda farer. Abar arekkán Israil aibó de yá, yián mazé. Buijjó né bái ókkol? Tóile ítara, ítara bába sinta beci gorér. Kiyólla decór bútore zodi lorai hámaká ói no fare, pablike gom óile maramari dec lastor mazé hottú fana ói zaibo. Ar fittu goli félle mattor ar no nolibo. Tóile Amerikar plan de Bormar decór bordare bordare kessú dec tukura gorí félaibo. Baade ítara hókumot mazé solibo. Te yián mazé bóle Indiyare yó sabaibo, sabibo. Goli félle Cinare saibo, baade hé Thailandore saibo. Buijjó né bái ókkol? Etolla gan group zedún asé, átiyar group zedún asé, inore sáñt no dibálla hoiyóre meeting goijjé de iba. Iba asé ana meeting no, Bormar border zedún dec asé, inore bekkún loi meeting goijjé de India, Bangladec, Thailand, baade Laos, China, Borma. Sób decór manúic loi mocuwara goijjé. Te mocuwara gorór mani gan group ore sáñt no don. Yián bái endore buzáite mone hoór. Tuáñra zodi yá zodi no buzíle, tuáñra siyasot faáñr. Yá zodi no buzíle, tuáñrare icára goijjé de Bangladece. Tuáñra ar motto zaite de kemor mazé de in kaim goró hoilé, tóile átiyar fátire sáñt de yián Bangladece, Bangladecóre tui átiyar sáñt de tui yián dec. Zaga yiánore Bormare ocánti goródde yián tui cíyar asós. Endilla ói zaibi. Tóile ere bútore alsá zaga de endilla ói zaibi wa. Kiyólla bútore alsá asé de wa. Ar toi lastor mazé ARSA moribo de, ARSA namot moribo. Gan group maramari de wa. Eto iba honno, ite moribar somot añí ARSA no hobo. ARSA no hobo, moribo de. Bangladecor government hoibare gan group honno honno asé de. Ítara dec solar de ekkán dec no ne. Baade kessú Samma moribo, moribo. Ítara tuáñrare bútore zai goró goi, tuáñra decór bútore gole bar hono goijjó. Ar ibá ar decór bútore nai gan group. Thailand e goribo, endilla Laos e goribo, endilla India e goribo, baade endilla China e goribo. Tóile iín zodi sáñt no dile, ítara mojburi, háite lóti duk gorí, duk goríle mottor mojburi gorí, mojburi ói zaiboi de wa, mojburi ói zaiboi. Mojburi óile mottor military ziyán elan der, yíanor mazé búror mazé election or mazé daraibó, party ókkol aiyóre. Yíanor mosara yían. Election or mazé daraibálla. Ehón tuáñra dekór báiyain ókkol, ehón PDF agor moton no, yían no óibo, ítarar lekáfora sóo, ítarar ziín PDF or manúic asé, manúic íne ehón agor diya lekáfora gorónor sóo. Homi giyói PDF. PDF zedún lok salottú homi giyói. Kiyólla? PDF or zoriya dec ar hodún PDF or bútore Borma koume hoódde tuáñra añárar Bormar military norom gorár zoriya, komzuri gorár zoriya dec ehón tukura tukura ói zargói. Tóile dec tukura tukura zodi gorí peini ókkole zodi dec alok gorí félaiye hoilé, tóile yíanor zimmadari Daw Aung San Suu Kyi lowa foribó, hoiyóre hodún tará abas tulé Bormar. Lobi ókkole Bormar military ziín siyasot ola ókkol asé, ítara, ítarare duhumon lagar. PDF ore. Ziba hába bore energy government hoór, íbare ehón Dec yián báñgedde yiánor, dec yián tukura tukuri ói gilé goi. Zimmadari honnúa? NAG government. NAG government ottú yián zimmadari lowa foribó. Zodi Bormar military zodi no táre hoilé, tuáñra Bormar military no sóre, Bormar military zodi deccanore zodi enguri eri gilé goi, e Bormar dec táibo né? Tuáñra military sára dec rakí faribá né? Tará juab di no fare. NAG government e juab di no fare. Accá, military añára gilam boi, tuáñra dec yián rakí faribá né? Rakí faribá né? Toi ítara rakí faribá de takot asé né? PDF e dec solai faribá de takot asé né? Nai. Toi military sára dec yián solai faribó né? No faribó. Tóile tuáñra átiyar kiyólla dóijjo? Hár ekkán decor mazé military ye ana kuk goille hortal gorí faribá de, átiyar mari no fare. Hono decor mazé endilla átiyar dóijje mottor dec tukura tukuri zagói. Hár ekkán decor mazé endilla bout siram yián mazé asé, Afrika decot tukura tukura ói giyói. Ye Bormar dec yián tuáñra tukura tukura goittó sódde né, saki sódde? Endilla ehón abas ókkol tuler Bormar fuainde. Tuáñra bái ende Bormar hotá buzó de ítara, tuáñra sógoi ehón abas indor TikTok mittok mazé beci beci abas ókkol tuler. Facebook or mazé hom lega legi ehón TikTok ot giyói. Piyam boi. Te yián olla bái en ókkol. Toi halot firi zaiboi. Zodi Bangladecor mazé election government zodi aiyé hoilé, halot arekkán firi zaiboi. In gan group táito no dibo. Da bái, ma bái, besa kina gorer din bokkulun saf gori félaibo Bangladec, saf. New modern ekkán Bangladec óibo. Kiyólla e gan group, man group hín táile, atiya dabai tabai táile, onno decor company ókkol embassy ttú no aiyé. Yián ekkán boro ekkán criminal gorer de ekkán zaga, yián mazé ki company. Kiyólla India criminal gore, criminal goille company ókkol dóri zai, foisa mage, dahati gore, mage, mare, dóre, India zulum gore. Dec hín mazé company no gore. Hétolla Bangladece ehón new modern or bútore goribo, hétolla tuáñra bái en ókkol zoldi de zoldi tuáñra Arkan zel zindigi goró goi, zetará gan group asó. Dahati bole Mogor goró goi na? Mog fara zade ere, ere tuáñra kemot kala dahati gorór. Ji bái en ókkol, eddur hoito mone hoór. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Channel ibar subscribe goijjo, ar onorattu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goriba. Ar mazid onorattu hono sual táke dóile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.